Nilip APHLC asong ahin pen pherangke amei kepha. Lakha 25 Nilip constituency along APHLC asong pen kilik along kachepateduntang abangphu Rajesh Tisso lapen Ari Sangho atum pen pherangke amei kephapon. Kedamtang niphai 8 Vosik achiklo 2022 arni Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik jutdet pen aphi niphai 12 Vosik 2022 arni bangphu kangvai angthek paklangponlo. Bangso arni Nilip constituency along ruling party BJP lapen APHLC angbongsi chedanponlo. Bangphu kangvai angthek kepaklang arni kechengsi a-round lapen adunthu a-round ahut an sitame APHLC atumsi haiponbom ajok BJP atum aning oirui ason dolo. Bonta kethom a-round along pen BJP atum kilitpon kedokok ajoksi BJP atum along asap a-vote pen Nilip APHLC remdundetlo. Labangso kerem-idet lake Nilip along palongthom bang akhei a-PS along pensi kerem-i lapen hala BJP aphan kekroi a-Karbi atum khei aphan matha pen APHLC along vangpo asonte la rong thom ajoine penke remredetji apotlo. Bonta Karbi atum vote kachethak dokok ajoinesi kerempon pusi lamthe chepaklangpon. Rajesh Tisso aphan ongdung a-vote pen Nilip arat atum APHLC asong akhei kachinghon amen pen kacherap kachetodun atum an aphan Rajesh Tisso ahin pen Nilip arat aphan kachoro pajirpon. Lapen kevangjilang anta APHLC asong pen Karbi akhei apharman chesongponbomji pusi than pachinipon. Chokihola pen Amirson Terang lapen Romesh Teron report, Malong News. Pini nanglitum aphan nangkechopha alamthe lapu helo, kedamtang Vosik 8 Karbi Anglong Autonomous Council kilik along itum Diphu Central Committee APHLC party pen neliphan dak Nilip apharman a-candidate pu neliphan ingvaisi neli kedamtang Vosik 8 bangso kilik along chepatedunlo. Labangso kachepatedun mate la kachedandun abangke jasemet ladak Nilip along kadokave a-candidate bang 8 do. La bang 8 a-candidate angbong pen jasemet nelitum kachedan abangke BJP mate non ruling atum candidate pensi neli chedanlo. Lasi labangso an kangtang kring nelitum kachedandun abangke nelitum methang ta chemanghu meme. Athema BJP atum alanglitum kachepahaiji pura adon tin 500, 1000 lapen 500, 1000 alangtum ronponlo. Ajo, jo pangthang, jo thom ni thom an bak do latum poisa keronlo, keronlo. Laso angbong pen nelitum APHLC party atum ke edon 500 lapen 1000 kepi unji kali, nelitum sika isi ta nelitum kepi un-e lapen sika isi ta nelitum pipe. BJP atum amethang worker atum aphan hum pharo pharo hala alangtum a-bike atengki jangthu paplengset paplengset. Lapen alanglitum motor car ta sona thaklo jangthu paplengset paplengset. Lapen alangtum chikli kelang ateng ateng rong along kehelan la, la ahir kechipi. Nelitum a-party ke camping kedamji aphan ta jangthu ave lapu kecheplai. Lapen hala motor car kedo-i ke aphi langlo, nelitum ke isi a-bike alongsi bangphli, bang kethom, lapen ansi nelitum ke camping ta kedamlo. Lasi lapu-an akave angbong seta nelitum dak Women Wings Committee, lapen Youth Wings a-committee, lapen Polling Booth a-committee, lapen ke CC a-committee, la kadokave nelitum kavepin angbong pen sitame keklem kachepaningding, lapen nelitum kaphere ave, avedet angbong sitame nelitum katherak ave, Lapen nelitum ajo phirlo sita nelitum dode sangse pen khei akesung alam, longri akesung alam, nelitum ahokpet nelitum kethan dam ajoine rat atum nelitum alamthe lapen kadokave Karbi Anglong arat akesung alamthe alanglitum ta tangka chididun pen ajoksi nelitum ongdung a votes abang nelitum longponlo. BJP atum nelitum aphan nangkilip ongdoi dilo. 500 akepleng ale alangtum nelitum aphan nangkilip kali. Bonta ladak angbong nelitum kerem nangkok abangke isi abangke lahelo, hala dak Nilip arlo ajahak akeche aso atum do a-polling dokok. Keche aso atum a-polling isi hini vet ajoine si nelitum dak Nilip along APHLC Nilip abangke kerem idun nanglo. La isi lo, lapen isi alamthe abangke neliphan nangparemji pura ahoklo neli hala election campaign bom ahut ta ningjelo lapen election hala jitu declare le aphrang, aphrang tame dak BJP atum nangketoi a-candidate do-oji pu neli halaso ta ningjepo. Thik ta thiklo. BJP atum nangketoi independent a-candidate loksi banghini dokoklo dak. Lasi alanglitum sitame jasemet nelitum APHLC a-committee konat ma kedo. Lapen APHLC aphan aning nangkechethe. Lapen APHLC arong konat ma kedo si alangtum dak unchot. Isi abangke nelitum alanglitum independent atum banghini nangketoidun a-candidate alanglitum nelitum aphan nangkachedan ajoine si kerem-ilo. Lapen isi abangke ladak hala Karbi Rong Asar Amei pu do. Karbi Rong Asar Amei atum ta nelitum aphan nangpasiksaklo. Kadokave rong asar kali. Kadokave rong asar kali. Banghini kethom do dak rong asar keja asong japo atum. Halatum ta jasemet APHLC aphan nangparemdi dunji aphan dak kam klemlo. Bonsitame to choklo. Labang alangtum nelitum aphan nangparemdunji pu ta nang-un-edet asonlo. Sitame isi abangke nelitum kedamtang aningkan ningkan keklem ita Karbi Anglong arlo aron re pen ladak vote nangkejok, longle nangkechenam, sakuri nangkeklem, bepar beha nangkeklem atum ana voter list amen abangke ingthanlap nangji pu nelitum ari dingklui pen akemang. Laso abangke un-e pen apotsi jasemet abangke nelitum dak Nilip pen abangke neli ta kerem-i nanglo. Laso angbong pen nelitum remdet pule nelitum ning chepoi kali. Lapen ning chepoi-e, kopima pulote dak Nilip arat abangke konat ma Karbi arong an abangke, Karbi kedo a-polling an abangke non ephong abangke nelitum mate dak neliphanlo lapen khei lapen longri akesung apharman aphan mathasi non ephong phong abangke Nilip arat abangke la APHLC aphan ning kachethe lapen khei lapen longri aphan kamatha lapen Nilip ajoksi neliphan ongdung a-vote nangpilo. Lasi non hala nelitum kerem damdet abangke nelitum dak Nilip along abangke nelitum matha damlo, matha damdelo. Ning oi damlo, oi damdelo. Sitame isi non kaphere bini laso alam ningjebom. Ningjebom abangke lahelo. Non jongsi, non labangso Karbi Anglong Autonomous Council election jongsi BJP atum aphan ilitum Karbi arat lapen Inglong aso arat pahailaplo pulote, lake itum hala Sorkari Gaonbura along NOC ke-en dam, Sorkari Gaonbura le NOC kepidun ateng lake. Lasi Nilip arat a-Karbi, la BJP along kedo a-Karbi atum ta Pobitro Rongpi aphan ke hala longri kep kejor labangso a-NOC kepidunlo. Nilip arat la ajahak BJP aphan kekroidun, Nilip along a-Karbi atum ta. La anchot ta kalilo, la 26 BJP aphan kekroi a-Karbi atum ta lake NOC pidun-etlo. A-NOC ba akakos abangke hala MAC bang 26 lo. Hala abang heno non itum Nilip arat akesung abangke. Nilip arat la APHLC aphan kekroi a-Karbi atum an akesung abangke halailo. Lasi non nelitum remdet pusita asap ta nelitum ning oi damde, lapen nelitum ning chipirun damde, nelitum ning chipabi damde, kopima pulote non labangso kedamtang a-election abangke angkangpi, angkangpi a-Karbi arat nangchetolo. Hala helo neli ning karong dam abangke. Kopima pulote isi neli pangbar damji, isi tharve athe kecho artok bisarlong. Tharlon, first isi tharlon erlo phophechot. Lapen isi tharlon hala ingthun talo phophechot. Lapen ingthun kethom an nangkechoklo non labangso election abangke. Hala tharve athe aphan pu phore re re jo lapusonsi cheplanglo. Lasi APHLC a-candidate atum kerem. APHLC a-candidate atum konat ma kerem adim abangke pak 200, lapen ke pak 300, lapen pak 500, lapusonsi keremlo. Lasi hala BJP along kedo a-Karbi atum jongsi asapso konane abangke phan pho, lapen konane abangke phan kep, lapen konane abangke hala BJP along kedo a-Karbi atum phan ni jongsi vanglo pulote APHLC abangke non kedamtang a-council election abangke long 10 lapen long 15 abangke APHLC hai lapo. Pini jasemet pet laso press meet kepi nangkok alamthe lapu henlo lapen kechengsi ladak pini Nilip Press Club abitung dungan han neli atiro paper adim alangtum dak apor nangchipi pen puthot nelitum along nang cooperation mate nangchetong nangkok. Nelitum jasemet pet la APHLC asong nangkepudam nangji alamthe lapu henlo. Kedamtang tarik 12 arni election kele ke asat angthek mate result kepaklang kadoponlo. Laso angbong pen penang an a-Nilip arat atum kacheto mate akerap APHLC aphan ning kachethe pen penang an atum nangcherap chetodunlo. Lapen nelitum kerem kali, kerem nangkok ke hala keche kepi mate polling kethom ajoine si nelitum keklo nanglo. Laso polling kethom abangke lake Phangcherok, Jongpharong, lapen Merabheti laso Thengalrong, laso vote pensi nelitum keklo nanglo. Kechengsi ke nelitum lead pon nangpon sitame penang an arat ke kadokave vote sitame nangpilaplo. Lasi nelitum kipudamji lapen ning kachethedam abangke Karbi arat, Nilip arat atum aphan akiro paper nang abangke nelitum aphan kanghon lapen Karbi akhei kesung kachini pame pensi nelitum aphan chetolo. Lasi APHLC ke kerem kali, nelitum hadak MP, MLA non lapen MAC pen nelitum asang tar langdamlote a percentage mate aphai abangke kejumji kalisi kebat ponbom asonsi thekponlong. Lasi non kevangjilang MP MLA ahut ke nelitum arjap thip lapen APHLC asong along nelitum arjap thip pensi kevangji arni sitame nelitum klemponbomji. Lapen non 26 constituency jitu BJP hailap ke nelitum kadokave arat aphan le kipudamji puta kali lapen BJP aphan kejok lap atum an aphan bai neli pudam atum alanglitum ke keche kebe aphansi non havar kep kachojor along alanglitum kachekroidun angthek mate alanglitum aphan itum Karbi Anglong apharlo chojor pusi neli pudamji athema non khei kesung binong loi mek hini pen theklong lor chainong hi pu chini lorsi itum chutvek asonsi theklonglo. Lasi non laso Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.